Lumrah banget tuh, udah orang-orang udah pada sering ditanya tuh kayak begitu. Di bawaan camat. Iya. Itu lumrah. Lurah. Lurah. Galak banget. Bisa aja bongsang. Bongsang. Kalau bongsang kayak begini muatnya banyak. Ya, banyak. Ada tuh festival bongsang dulu. Ada. Ada pasar Minggu. Tahu aja. Neng manis abang sayang, sadan diceritakan dalam Sahibul Hikayat, maka diumumkanlah ini sayembara di tengah pasar. Kalau ada yang mau nonton Sahibul Hikayat Milenial, pantengin terus channelnya Balai Bang Ji, ya, sukses terus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya, Neng Mas Abang sayang ya. Kita berjumpa lagi kali ini Sahibul Hikayat bersama Iqbal. Ya, Iqbal. Hah? Iqbal? Kemarin gue kagak nyangka syuting nama gue cakep banget, Mbak. Oh, Iqbal. Iya. Oh, yang jadi Dilan. Bukan, ini yang syuting kemarin kalau ngojek pengkolan. Oh, TOP. Iya. Oh, namanya Iqbal. Iqbal. Kata gue kali Iqbal yang jadi ituan Dilan 91. Dilan 91. Iya, namanya Iqbal. Beda, itu mah Iqbal CJR. Iya. Kalau ini kan bukan nih. Iqbal Bongsor ini mah. Alhamdulillah besok tayang insya Allah. Oh, iya, cakep. Iya. Support terus buat Bang Abisa. Iya dong. Besok tayang hari Kamis insya Allah dipanggil lagi Di Rawa Bebek. sama KPK. Buya. Iya. Kali siaran apa? Syuting lagi. Agak. Aduh, nah, gue juga kalau syuting mah pernah, Bi. Oh, syuting anu kali sinetron. Wow, bukan. Laga. Bukan juga. Action. Bukan. Apa? Syuting di kamar mandi. Ah, lu muka udah jorok, lakuan jorok juga. Iya, nih Mas Abang sayang ya, berjumpa lagi dah bersama Abis Anda juga. Holil Ebuyang. Ya, Ya, di 105,4 FM CBB Bandar Dangdut Jakarta. Mantap dong, di acara apa nih? Sohibul Hikayat Milenial bareng Sanggar Balai Bang Ji, tentunya yang akan membawakan yaitu Bang Ahmad Munir. Iya. Episode malam hari ini galau banget, Pi, gua. Galau ngapa sih lu, Dari Bang? awal berangkat dari rumah kemari kayaknya galau banget pikiran gua gimana gitu. Kayak bercabang. Ah, bercabang gimana, emang mikirin apaan? Ya gua kan biar begini juga kan ada yang gua pikirin juga, Bi. Emang ada? Ah, banyak. Kagak, pikirannya emang ada, Bapak. Kata gua gila kali. Emang mikirin apa sih? Ya biasa, Bi, kayak anak-anak muda zaman sekarang gitu, galau aja gua. Sampai mager. Anak muda mager. Iya. Kayaknya nggak tua nggak muda, kalau mager mah jago. Oh, mager ini malas gerak. Mager jaro itu. Yang dari bambu. Gue juga habis mager kemarin. Oh, mager. Ini buat behel. Itu mah mager apaan itu mah? Dari bambu. Mager berduri. Iya, penyebab kita galau, penyebab kita gabut, terkadang banyak, Pak. Banyaknya? Ya terkadang persoalan di rumah yang bikin kita gabut, bisa yang bikin jadi. kita galau, ya kan? Betul. Tapi kalau bapak mah istilahnya kalau galau mah nggak pantas, Pak. Bapak Oh, nggak pantas, Bi. Ya soalnya ente udah hidup aja bersyukur, Pak. Jangan ngeribetin hidup sendiri. Aduh. Katanya. Iya. Aduh. Ya namanya manusia selalu ada punya inilah namanya pemikiran-pemikiran atau masalah dalam hidup. Benar. Ya pasti ada ngalamin lah. Baik Iya. itu di pekerjaan maupun di rumah. Kadang double cover tuh. Double cover? Iya. Double kabin kali. Double cover tuh biasanya udah di kerjaan, di rumah ruwet, Iya. di kerjaan rungsep. Itu jadi wah, nggak karuan dah pokoknya. Oke, males aja dah ya. Iya. Sama, saya juga kadang kalau lagi kerja nih, kalau ada pikiran bagaimana-gimana nih. Iya. Jadi nggak konsen, nggak fokus. Iya. Siaran juga begitu, Bi. Iya. Pasti kalau seorang penyiar tuh dari raut mukanya aja kelihatan. Wah, dia lagi senang nih. Oh iya. Oh, dia lagi banyak masalah nih. Bener. Padahal suara doang yang Padahal dengar ya. suara doang didengar. Kenapa bisa begitu ya? Nah, itu udah menyatu namanya antara si pendengar dengan si pembawa acara atau si penyiar ini. Nah, tuh. Karena emang udah sering didengerin, jadi merasa sehati gitu. Ah, Wah, kalau live streaming, ngomong ribet nih. Kalau live streaming kita nonton, itu pasti, wah, ini penyairnya lagi kayaknya gimana gitu suasana hatinya gitu. Jadi kalau dari awal dia buka vokal juga, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Biasanya kan ketahuan nih, wah, ini lagi suasana hatinya lagi enak. Kalau menggebu-gebu atau gimana gitu, orang udah bisa nilai Nebak gitu. Deh ya. Iya, udah bisa nebak. Wah, ini lagi galau nih. Dari vokalnya aja kayaknya begini nih, Boy. Iya, jadi nggak enak. Tuh, tahu ente. Gua kan gini, gua penyiar gua dulunya. Penyiar radio. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tapi kalau orang profesional tuh, Bi, biar kata nengok kanan bete, nengok kiri udah harus ketawa, Bi. Iya, kudu profesional, Profesional Pak. kayak gitu. Iya, kudu profesional. Nah. Lu kemana arah hidup lu sih, Pak? Tapi banyak ketemu orang-orang kayak gitu, Bi. Dia lagi ketemu masalah nih di depan mejanya nih. Begitu ditegur, "Bang, lagi ngapain?" "Eh, lagi ini lah," gitu. Jadi dia bisa bedain antara kerjaan sama kawan. Bener, jadi profesional dah. Profesional. Jadi walaupun kita lagi bete sama yang di sini, kalau udah ketemu kerjaan kita kudu. Kalau kita kan istilahnya kalau penyiar terus artis itu kan entertain, ya kan nggak boleh kelihatan bete di depan orang. Ya, bener. Iya, biar kata lagi ngadepin apa gitu. Bang Holil kalau di depan mic, buset dah. Buset. Kenapa? Eh, muncrat. Habis lu diomelin orang, Son. Gua garut kali mic-nya. Itu ngelap apa tangan? Ini nih, kita desinfektan. Disinfektan. Iya Disinfektan dong. mah buat apaan itu mah, hand sanitizer. Hand sanitizer. Ya elah. Ya, kita melindungi diri kita juga. Ya kagak pantes nanti kalau cuci tangan pakai hand sanitizer, nggak pantes. Kok nggak pantas? Pantasnya pakai air keras. Plek-plek tangan gua. Jadi kumannya udah kagak ada. Gua rasa nggak mempan juga kalau air keras sama dia, Bi. Oh, Bapak. Ya. Ilmunya kan lama dia. Ilmunya lama. Lama di Banten dia, Bi. Oh, berguru. Jualan daun. Nih ada banyak nih, ada Bang Akram juga yang lagi nonton. Ada Oh, Bang Ahmad, Akram. ada Ahmad Alfi. Kita sapa-sapa dulu nih. Bang Akram, ini Pondok Pinang kali itu. Bagusan. Oh, kebagusan. Iya. Selamat malam, Bang Akram. Sehat selalu. Iya, ada siapa lagi nih? Bang Udin Kobra, selamat malam, Bang Udin Kobra. Iya, Bang Udin Kobra juga. Pancoran dia. Ada mak kita katanya yang jauh-jauh nih dari Legok, Legok. Oh ya, jauh Legok. Iya, mak Tangerang. Encin, mak Encin. Mak Encin, Selamat Iya. malam, Encin. Mak Encin ya, mak ya, ada Bejana Balaraja juga. Iya, pokoknya pantengin aja dah ya. 105,4 FM. Nah, ah. BB Bandar Dangdut, Jakarta. Bang Abi, Bang Holil, Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sehat semua nih, ya, Sehat. terutama Neng Manis Abang Sayang yang ada di rumah. Mudah-mudahan sehat. Kita ketemu lagi nih di acara kesayangan kita, Sohibul Hikayat Milenial dari Sanggar Balai Bang Ji dengan saya Munir BBJ, ditemenin sama teman saya yang luar biasa. Wis. Biasa di luar. Biasa di luar ada Olil BBJ. Bibir-bibirnya jontor. Aduh, bisa aja singkatan. Kalau dia BBT, Bang. Apa tuh? Bin Babe, Apa Akhir. tuh? Bin Babe siapa, Be? Siapa? Bin Babe siapa? Oh. Mbak Bejiung. Yalah, Neng Manis Abang Sayang, alhamdulillah kita bertemu lagi dalam acara Sohibul Hikayat Milenial. Kali ini kita mau bawain Sohibul Hikayat ini malam ini tetep sama Abu Nawas nih, Bang Abi. Wah, Abu Nawas. Nawas lagi nih. Oh, kagak ditanya sih berapa minggu ini Abu Nawas mulu, tanya apa? Iya. Enggak, judulnya apaan dulu nih? Nah, judulnya Sultan Lagi Gabut. Waduh, Sultan kayak gabut. Punya kerajaan tapi gabut. Berarti anu daun-daun umbi-umbian tuh pada Kok Gabut. umbi-umbian? Gabut. Itu mah dicabut kali. Emang apa Abu Nawas mulu? Iya. Jadi gini, Bang Abi, yang namanya Abu Nawas itu komplit paketnya. Terutama kita nih lagi kondisi kayak gini kudu jaga imun sama jaga iman. Bener. Nah, Jadi di ceritanya Abu Nawas ini kita bisa ketawa, di akhir dengan begitu habis ketawa kita mikir, masya Allah, ada nasihat yang bisa jaga iman kita. Benar. Mudah-mudahan ini bisa benar-benar terlaksana nih cerita-cerita hikayat kita ini, Bang. Amin. Ya, kita mulai aja nih Sohibul Hikayat kita malam ini. Bang Abi, Bang Olil, Neng Manis Abang Sekayang, Sejangkau Siar. Pertama-tama kita mau ngucapin terima kasih buat CBB FM yang udah nyiapin mic-nya, waktunya, pemancarnya, segala sesuatunya nih. Kopinya juga. Pokoknya luar biasa kita Berkah. Terima kasih karena kita udah dikasih kesempatan buat bawain Sohibul Hikayat di sini. Iya. Sama Anu juga mau ngucapin makasih buat Pok Mumun yang udah bikinin air jahe sama bubur merah putih. Iya. Pok Mumun kan namanya ya. Ini juga. Ini namanya siapa sih? Gue main Pok Mumun aja. Aduh, boleh, boleh. Karena lakinya Munir ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala habibina wa safina wa maulana Muhammadin amma ba'du. Puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita dengan bersyukur kita diberikan rahmat yang nggak ada batasnya. Amin. Yang namanya rahmat itu, Mbak, kayak sumur itu air untuknya keluar terus, kagak ada batasnya. Kagak berhenti-berhenti. Kagak ada berhenti. Salawat serta salam atas junjungan Nabi besar kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mudah-mudahan dengan selawat kita mendapatkan syafaat di yaumil akhirat nanti. Amin ya Allah. Berkah hidup kita. Amin. Jadi jangan putus-putus tuh. Yang namanya kita zikir sama selawat. Mudah-mudahan kita berkah. Amin. Baiklah, saya akan bawakan hikayat malam ini berjudul Sultan Gabut. Sultan Gabut. Sultan Gabut. Kalau buta. Gaji buta kalau nggak gabut. Ya, itu mau kalau orang gawe dia kan sultan, dia yang gawe, yang gaji orang. Sahdan diceritakan dalam Sohibul Hikayat di kerajaan ini sore-sore itu permaisuri sama dayang-dayang lagi pedikur medikur. Wih, Wih, mantap bener. Perawatan. Perawat. Iya. Mani pedi. Iya. Ini dayang-dayang merhatiin ini tuan raja si sultan lagi bulak-balik depan belakang, tapi ini tuan putri kagak merhatiin. Ini permaisuri kagak merhatiin. Iya. Kalau tuan raja kelihatan lagi bolak-balik karena dia lagi keenakan dirawat sama dayang-dayang. Tuan putri, iya kenapa? Itu ngape ya? Tuan raja dari tadi mundar mandir bolak-balik. Gue cemburu sama lu, nggak perlu jadi lu yang merhatiin. Ya wajar aja tuan putri, orang tadi dari tadi saya perhatiin kayak begitu mulu. Tanya dah tuan putri. Lantas diudahin dia pedikur medikurnya, dia ngelongok ke belakang. Yang kebetulan tuan raja itu miara ayam di belakang istana. Wah. Lu kalau rumah lu miara apa, Pak? Gua? Iya. Undur-undur. Itu mah bukan belakang rumah. Oh, di mana? Dalam mulut banyak. Neng manis abang sayang. Masya Allah. Aneh ngebayangin undur-undur di mulut. Dia pakai sedotan sama anaknya. Bisa aja. Ya. Sahdan diceritakan dalam Sahibul Hikayat. Ini putri permaisuri deketin tuan raja. Babe, kenapa? Ngapa sih itu muka butek banget kayak kawan saya? Ini siapa? Habisaan. Ada aja lu Mi ngomongnya kayak gitu. Iya sih kagak bisa dibohongin. Gua nih nggak tahu ngapa nih gua. Bundar mandir depan rumah, belakang rumah. Kayaknya bete banget gua. Makanya Sahdan diceritakan dalam Sohibul Hikayat, ini tuan putri tahu tuan raja ini lagi kangen sama Abu Nawas. Iya. Tuan raja, biasanya kan ada Abu Nawas yang ngibur tuan raja. Gak tau lah gua tuh. Dia tuh udah lama kagak nongol ke sini. Dia itu kalau kagak ada maunya kagak datang ke sini. Dipanggil dia susah. Karena gua tahu dia itu di pasar hidupnya merhatiin ekonomi rakyat di pasar. Ada aja tuh ide-idenya buat memperbaiki kehidupan ekonomi di masyarakat. Ya udah tuan raja, lu adain aja sayembara. Biasanya kan Abu Nawas ini demen ngikut sayembara. Begitu dia dapat hadiah, biasanya dia bagiin sama orang miskin. Iya. Ah, pinter juga bini gua nih, kata Tuan Raja. Ya udah, lu panggil lo tuh penjaga kerajaan buat ngumumin di pasar kita ngadain sayembara. Pipi pipi pipi, sayembaranya apaan, kata itu Tuan Putri. Rahasia gua, ntar gua omongin sama penjaga kerajaan. Maka dipanggillah itu pembantu kerajaan, ketemu daripada Tuan Raja. Bro, yes sir. Lu tolong umumin ame orang-orang di kampung kalau gua mau ngadain sayembara. Pertanyaannya, telur duluan apa ayam duluan? Tuh. Oh, pertanyaan udah lumrah banget tuh. Udah orang-orang udah pada sering ditanya tuh kayak begitu. Di bawahan camat Iya, itu lumrah. Lurah. Lurah. Bisa, Galak banget ah. bisa aja bongsang. Oh, besar. Kalau bongsang kayak begini muatnya banyak Ya tuh, Bang. banyak. Ada tuh festival bongsang dulu. Ada. Ada pasar Minggu. Tahu aja. Neng manis abang sayang, sadan diceritakan dalam Sohibul Hikayat, maka diumumkanlah ini sayembara di tengah pasar. Itu penjaga kerajaan naik di atas batu. Jadi emang di pasar itu ada setumpukan batu biasa buat ngumumin sesuatu. Biar orang-orang pada dengar. Dong, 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 dong. Wah, apa tuh, Bi? Ibu Hah? tahu nggak suara apaan? Itu biasa. Gigi ente lagi dikerubutin undur-undur. Make kumpullah orang-orang yang ada di pasar dan mengumumkanlah itu penjaga kerajaan. Ladies and gentlemen, pengumuman, pengumuman, sayembara akan diadakan oleh kerajaan. Pertanyaannya adalah telur ayam, telur duluan apa ayam duluan? Yang menang akan diberikan hadiah dan yang kalah akan dimasukkan ke dalam penjara. Waduh. Maka sadan diceritakan dalam hikayat orang sama hadiah pada mau, tapi sama penjara pada kagak mau. Benar. Make itu yang ikut dalam sayembara ini cuma 3 orang. Ya dikit bener. Termasuk Abu Nawas. Resikonya di penjara. Kalau salah. Iya, ini Aduh. Ini kan mau duitnya doang, kirain udah ketangkep aja. Nggak mau. Aduh, udah. Bagaimana berjalannya hikayat apa sayembara ini? Kita ikutin Bang Abi setelah Udah lagi ini. Iya. Majus, majus. Majus. Apa tuh majus? Itu mama minum jus. Bukan. Oh, bukan. Majus ila majus. Oh, aku gabus. Lagu gabus dimainkan sambil menunggu para peserta daripada sayembara ini. Oh, beda kalau gitu. Action. Halo, assalamualaikum. Aku Fitri Karlina. Jangan lupa ya pantengin terus channel YouTube Bale Bang Ji. Jangan lupa nih buat like, comment,